Bwskang Lok Sabha chongbari tei bisi kwrwi kha, tei talchini yagulono Lok Sabha chongbari wngna thangwi tongo. Tabukni haphang IPFT party no kwrak khlaina bagwi kholao nokhorkha. Lok Sabha chongbari no bwskango toniwi IPFT bodol ADC amchaio kotor chikon joining panda khwlaiwi tongo. 2023 Bidhan Sabha chongbarini yagulo Ramchandra Ghat constituency ni IPFT rok lukurokni support manya, aboni bagwi Bidhan Sabha chongbari o kaisa sabha o phano khlai manliya Ramchandra Ghat Bidhan Sabha amchaini IPFT bodol rok. Bidhan Sabha chongbari Ramchandra Ghat Bidhan Sabha kendroni IPFT bodolni kwcham candidate MLA Prashanto Debbarma 1000 kom vote mankha. IPFT bodolni bwkhaktwi Bidhan Sabha chongbari o painai paya Bidhan Sabha chongbari o abo nugwi mankha. Abono rwgwino chasalni dipor damchinio Khowai bwkhaste bai khopjak Poddobil Kanchan Prabha Devi Community Hall nogo IPFT party ni luaijimung bai kaisa organization panda songchajakha. Pandao manjakha hasteni cooperative tangbedeni montri Shukla Charan Noatia. Bono karibo manjakha IPFT kendriyo committee ni achukphang Prashanto Debbarma, committee ni secretary Amit Debbarma, IPFT achukphang Josoda Rani Jamatia no khobwi jotto ojamarok. O organization panda paithago kaisa joining panda songchajakha. O joining panda o CPIM tei Tipra Motha party yakarwi 130 nukhungni 415 voters IPFT bodolni bana romphaikha. Borokno bodolni bana yapharwi lamsogwi naharkha montri Shukla Charan Noatia tei kendriyo committee ni achukphang Prashanto Debbarma. আজকে কোন কোন দল ত্যাগ করে এখানে ইয়েতে এসেছে? ধন্যবাদ। আজকে 8ই জুলাই 2023 শনিবার আমাদের খোয়াই West division committee party আইপিএফটির একদিনের যে one day conference, সেই কনফারেন্সে 130 পরিবারের 412 ভোটার ত্রিপুরা মথা এবং সিপিএম ছেড়ে আমাদের পার্টি আইপিএফটিতে জয়েনিং করেছে এবং তাদেরকে আমরা পার্টির তরফ থেকে আনুষ্ঠানিকভাবে আমরা স্বাগত জানাই এবং গ্রহণ করে নিয়েছে এবং আস্তে আস্তে এভাবে আরও ত্রিপুরা মথা এবং সিপিএম থেকে ছেড়ে আমাদের পার্টিতে আসার জন্য আমাদের সাথে যোগাযোগ করছে। খুব শীঘ্রই আরও বিশাল সংখ্যক নিয়ে আমাদের আইপিএফটিতে জয়েনিং করবে। শুধু এই রামচন্দ্রঘাট বিধানসভা কেন্দ্রেতেই নয়, সারা ত্রিপুরা রাজ্যতে এখন প্রত্যেক দিনে আমাদের আইপিএফটিতে বিভিন্ন পার্টি ছেড়ে ত্রিপুরা মথা, বিশেষ করে ত্রিপুরা মথা এবং সিপিএম ছেড়ে প্রত্যেক দিন সারা ত্রিপুরা রাজ্যতে আইপিএফটিতে জয়েনিং করছে। তার জন্য আমি সমগ্র যারা জয়েনিং আজকে আমাদের এখানে জয়েনিংয়ে অংশগ্রহণ করেছেন, জয়েনিং করার জন্য এসেছেন, সবাইকে পার্টির তরফ থেকে আমি স্বাগত জানাই।